Ḽo kovhela vhashu kha lavhelese mutsho washu musi ri khou ḓo livhana na mafhelo a vhege uri vhone wo ri farela zwifhio, hune ra khou ri tshi lavhelesa ngeno vha khou vhona ho tingiwa nga muvhala wa lutombo hanefhaḽa, vha khou tsivhudza zwa uri mvula dzashu dzi ḓo vha dzi tshi khou na fhedzi dzi songo ḓi ṋea maanḓa. Ngeno kha phenda ya shango yashu kha vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape hone khou vhonala zwi ḓo vha ho fhola, fhedzi a ri tshi ṱuwa hafhu ri khou vhona zwa uri dziḽa mvula dzi khou ḓi vhonala dzi khou ḓi phaḓalala ngeno vhukati ha shango, fhedzi khou ḓi vhonala hu tshi ngona makole ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Gauteng. Ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Mpumalanga ri khou vhona zwa uri mvula dzashu dziḽa dzi khou ḓi lavhelela ḓo vha dzi tshi khou no swika hanefhaḽa kha 60%. Ri tshi lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal mvula dzashu dzi khou vhonala dzi tshi nga dzi khou rafhuwa hanefhaḽa u swika kha 30%. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa zwine vha khou tsivhudza zwone vhusiku ha ṋamusi ndi zwa uri ri tshi ḓa ngeno kha lwanzhe ngeno vunḓuni ḽashu ḽa Western Cape vha khou tsivhudza zwa uri magabelo one a khou ḓi vhonala tshi ḓo vha o sinyuwa nga u tou ralo, fhedzi ri tshi ṱuwa ri tshi lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape a si zwinzhi zwine vha khou tsivhudza zwone. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa vha khou ḓi dovha hafhu vha tsivhudza hanefhaḽa hune vha khou vhona hu na muvhala mutswuku zwa uri u ḓo vha u tshi khou fhisa vhukuma, zwo to amba fhedzi zwa uri vha ḓiṱhogomele hanefho. Ri khou lavhelesa nga maanḓa kha vunḓu ḽashu ḽa Western Cape ri tshi ḓa na kha vhuṅwe vhupo ha vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudza zwone kha vunḓu ḽa Gauteng hone khou vhona themendelo dzashu ḓo vha dzi fhasi, Johannesburg 23 degrees, zwo to amba fhedzi ndi mutsho khavho wa ḓo vha u na makole na mvula dzashu dzi tshi ḓo vha dzi sa khou na. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽa Limpopo zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri ndi mutsho une khawo wa ambarelwa nga makole fhethu fhambananaho, Polokwane 23 degrees, ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa fhaḽa Thohoyandou 23 degrees, so 25 degrees, zwo to amba fhedzi zwa uri high temperature dzi ḓo vha dzi fhasi vhukuma nga u to ralo, hu ḓo vhona makole hanefhaḽa. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽashu ḽa Mpumalanga zwine vha khou tsivhudza zwone temperature dzi fhasi nahone na mvula dzashu dzi khou ḓi vhonala ḓo vha dzi tshi khou na, Bombela 23 degrees, zwo to amba fhedzi temperature dzi fhasi vhukuma fhaḽa Secunda 21 degrees, zwo to amba fhedzi ḓo vha khou rothola hu na makole hanefhaḽa, mvula dzashu dzi khou lavhelelwa hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal. Hone ri tshi lavhelesa ri khou vhona zwa uri fhaḽa Ladysmith temperature dzi fhasi nga 26 degrees, mvula a dzone a dzi khou vhonala dzo to ḓi ṋea maanḓa kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal, fhedzi hu khou ḓi vhonala na makole ashu a tshi ḓo vha hanefhaḽa fhethu fhambana. Kokstad 23 degrees. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa hune vha khou tsivhudza zwone kha vunḓu ḽa Eastern Cape ndi zwa uri mutsho wo fhisa u khou lavhelelwa fhaḽa Somerset East 35 degrees, zwa ḓi to amba fhedzi na kha vhuṅwe vhupo ri kha phendela shango hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape temperature dzi khou ḓi vhonala dzi tshi nga dzi vhukati 29 degrees, fhedzi ha vhonala tshi ḓo fhisa fhaḽa Khonsei nga 30 degrees nga u to ralo. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa na hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu, ri khou fhirela phanḓa kha vunḓu ḽashu ḽa Western Cape hu khou vhonala tshi ḓo fhisa vhukuma, ndi mufhiso une a u ngo anzela u wanala, ndi mufhiso une arali ri tshi khou lavhelesa kha devhula vunḓu ḽeneḽi ḽa Western Cape a zwi ngo ḓowelea. Worcester 41 degrees, zwo mufhiso ḓo khou fhisa vhukuma. Clan William 43 degrees, zwo mufhiso nahone ḓo vha u tshi khou fhisa vhukuma kha vunḓu ḽashu ḽa Western Cape nga u to ralo. Vunḓuni ḽa Northern Cape hone khou ḓi vhonala tshi ḓo fhisa u swika hanefhaḽa kha 37 degrees, ndi musi ri tshi khou amba nga hanefhaḽa Upington. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa na hanefhaḽa kha vunḓu ḽa Free State nahone khou vhonala tshi ḓo vha tshi khou dudela zwavhuḓi, Welkom 26 degrees, na musi ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa ri khou bvela phanḓa nga u to ralo na hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa North West nahone khou vhonala tshi ḓo vha tshi khou fhisa fhethu ho fhambananaho, a huna mvula dzine dza khou lavhelelwa, fhedzi mutsho u khou ḓi vhonala vhukati 25 degrees fhaḽa Osdal. U bva kha nṋe Mukololo wa Matsila ndi ri madekwana avhuḓi.